Espérense. Ahí llamo al Sony para que juegue con usted. ¿Qué pasó acá? ¿Qué vamos a jugar? Cuéntenme ustedes, ¿qué vamos a jugar? A Borebox. A ver, sácame esa cama que no me gusta a mí. Vamos a sacar esta notificación y vamos a jugar Borebox. Yo que soy experto. ¡Ah, la bestia, mano! ¿Y esa cuál? ¿Qué pasó con Multiplayer? Cuénteme usted. Ah, fíjate que lo prohibieron. No lo prohibieron, lo sacaron, pobrecito. A mí me encantaba el Multiplayer, me encantaba el... Descarga vainas y empezá a operar ahora mismo. ¿Qué? ¡Ay, huevo! Soy Mano, lo veo medio diferente. Ah, cierto que le cambie un poquito porque vamos a hacer algo. Vamos a hacer algo. Vamos al elevador. Vamos al elevador. Y es cierto que no puedo agarrar esto porque obviamente mi celular está más roto y cosas. Tengo que darle vuelta. Las escaleras, para. Hubiese ido por las escaleras, ¿no? Para irme allá arriba. Gente, mi amigo Juan Carlos tiene mío apareció en los videos. Y entonces... Espérate. Que te voy a agarrar un arma. Amigo, mira mi nueva arma. Hasta mansa, guachuta. Espérate que me confundí. Mano. Juan Carlos, mira esto. Mira. ¡Hala! Era un arma de verdad, amigo. Cuidado que te va a venir el policía usted. No, porque ya me voy a cagar muriendo. ¡Canta, cabrón! Amigo, no te preocupes porque yo soy invencible, papito. Mira. Manito, mira. No te acerques, por favor. Mira, ahora soy Superman. Amigo. Mira. A la bestia, amigo. De esta cámara que ya se acabó, tito. Tómale, papito. Amigo, mira mi técnica. Ah, se murió el man. No, se murió. Ahí vamos a ver. A la vez. La verdad que sí, mano. Bueno, ya está. No puedes estar cerca. Gente, mi gata no puede estar cerca, amigo, porque me hace roncha. Entonces... ¡Uy, papito! ¡Uy! Por tanto, estar con los pelos de los gatos, se ve que ahora soy alérgico. Oh, manito. Mi vida de superhéroe. Ahora soy inmortal, manito. Épica. A tu gato. Tú. Por la ciudad
ando tranquilito, mano, ando tranquilito por acá, ando tranquilito por allá, baby, yo. Mano, mira, ahí está el de bim, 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 bim. No, perdón, amigo, perdón. No, perdón, una disculpa, para, no me mate a mi amigo, por favor. Manito, no lo mate, mate tu manito. Vos estás loco. Loco, me mandan a mí, loco. Manito, te encontramos, mano, te encontramos. ¿Me encontraron? Ah, pues así. O así, mano, así me encontraron. O así, mire. Así me encontraron, ¿no? Sí, me encontraron así. Parece el meme del bebé agollado ese. Para, manito, me cago morir. Ahora, amigo, ¿cómo andás? Todo bueno. Lo vendrá a buscar. A la bestia. Mano, me dijeron que tú, el que está grabando acá, es eso ilegal, porque estamos en el campo. Eso para mí no iría. Para nosotros es legal, padre. Espérate, hermano, que me olvidé el toque favorito. Espérate. Mano, ahí está. Para que nadie me descubra, maldito. ¿Tú qué haces acá, manito? ¿Tú qué haces acá? ¡Powell! ¿Por qué graba así? Bueno, vámonos. Los encontramos. Amigo, ya les voy a avisar que nos encontramos un tipo. A la bestia. Uy. Mano, te está loco. Don Miguel. Lo encontré, Don Miguel. Lo encontré. Le digo a Chu. Los que se rinden no vale, ¿eh? Ahora soy el nuevo Capi. Ahora soy un Hunter. No, ya no me acuerdo. Yo no me acuerdo. El que se invitaron como NPC. Eso no me acuerdo. El que se rinde no vale acá. El que se rinde no vale. Me equivoqué, botón Pérez. Tome eso.
Un realito regalo ahí. Que hay otro, ¿no? Espérate que voy a recoger todo esto aquí. Eso ahí. Eso ahí. Eso ahí. Eso ahí. Este está vivo. Bueno, espera. Eso ahí. Y ahí. Último. No sé si me olvida algo. Si me olvida algo. Eso creo. Me olvidé una escopeta. Que yo sé por acá estaba. No, una escopeta no era. Una escopeta no era. No. Vámonos, Wendy. Vamos. Ya vamos terminando. Espérate que me falta un toque. Que no haya nada. Oficiales. Ni un rato. O si no puede salir la invocación, mato. Rastro policial. Según yo, si esto le ponemos acá, aquí, mano, y haberlo explotado y que quedan las armas nomás. Según yo, hay que buscar esto y quemar las armas. Bueno, funcionó, vale, espérate. Hola, voy, hola. Funcionó. Me aparecen unos mutan y después va a aparecer otra ronda de Shadows muta. Va a haber más, eso creo, macho. Ya me están infectando, espérate. De nuevo, acá con Soldier, Invisible. Tengo que derrotar esta ronda y después me va a aparecer otra ronda, eso creo. ¿Qué pasó? Me dice que pique el botón de más. Ay, no, manito, me pareció un versículo. Con razón. Me aparecí acá y apreté el botón de más como me dijo, pero no sé qué pasó. Me apareció una linterna y se cayó el versículo. ¿Dónde estás?
Quédate ahí, que está perfecto. Ahí está perfecto. Pero que bueno, yeah. Eso estaría, ¿no? ¿Pero qué pasó? ¡Ah! Ay, ay. ¿Qué pasó? Se fue la maldición. ¡Yupi! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡No, vamos, no! ¡Vámonos, vámonos!